Oke guys, kita lagi di bus Lorena ini. Jangan lupa like and subscribe bro channel gue, karena seberapa game sedikit ya, karena harga tiket bus pesawat semakin naik dan bagasi juga terbayar, jadi banyak orang naik bus ini. Ini mau, kalau program pemerintah memang memainkan tiket pesawat kayaknya ya guys. Jadi kalau tiket Lorena ini dari Palembang ke Lampung harganya mungkin 125, kalau Palembang Jakarta 225.000 ya. Inilah kondisinya busnya ini. Wow, keren juga busnya. Ini mobil Mercedes-Benz ya, kayaknya ini Jetliner ya. Kalau ada yang peminat bus nih, salam bus mania bray, salam bus mania ya. Inilah keadaan loketnya di loket bus Lorena. Kita sudah diizinkan bray. Bray, ayo kita lihat keadaannya. Wah, ini busnya kayaknya mau berangkat bray. Yuk, ini ke Jakarta Palembang nih. 12.2 Lorena. Ini ada yang apanya? Ini akibatnya tiket pesawat naik, jadinya pemerintah. Bagasi juga berbayar pesawat, jadi harga peminatnya banyak nih. Ini kayaknya mau berangkat nanti 1:30. Oke guys, jangan lupa like ya di Bus Mania.